Huijak koktwmani bisingtwi haino hai kok tisai horo Mungia kami thanani police, 71 Battalion ni CRPF tei TSR jowanrokni kwthalaijak chaitokmung bai AA02E9503 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Bharat hakotor yokmani salo phano bathakya bijra phekjaknai baniya khlainairokni samung humung. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai kok tisal horo Mungia kami thanani police, 71 Battalion ni CRPF tei TSR jowanrokni kwthalaijak chaitokmung bai AS02E9503 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Romjakmani sidirokni hatio hati dor 30 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Koktwmao saimanjakha, 15 August Bharat hakotor yokmani sal kok tisal horo Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia ni thani huijak koktwma sokphaimani. Teliamura bwkhaksteni simi kwbangma sidi twijak khungsa truck malkhung Dharmanagar phaising thangwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno Assam Agartala laharo vehicle checking o achukkha Mungia kami thanani police. Koktwmao tongmani haikheno kok tisal hordi poro phaiwi sokphaikha AS02E9503 marini khungsa truck malkhung. Paithago o truck malkhungo naitugwi manjakha 30 packet sidi kwran. 30 packets bisingo tongo 350 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei bini assistant no romkha police. Borokni mung Umesh Roy tei Babu Biswas. Romjakmani sidirokni hatio hati dor 30 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Manjakmani o sidi kwran Khoyerpur bypass road ni simi Bihar o twlangjagwi tongmani hwnwi sakha Teliamura bwkhaksteni SDPO Sunacharan Jamatia. Mungia kami bazaro hor prai 11ta dige Mungia PS ni SI Chandra Debbarma, thanani OC Indra, mane thanani OC Drobojoy Reang, hwnkhe 71 Battalion ni Assistant Commandant Birendra Kumar sir, borok oro Mungia kami bazaro night vehicle checking khlai tongmani. Aphuru kaisa gari, soi chakka gari, gari ni number kha AS02E9503. O gari phai kheno, gari no check khai phuru kheno sidi kwran tongmani jana mankha. Khe songe songe ano khobor rwkha. Hwnkhe ang phaikha, ang phaiwi gari thana tubui check khaikha. Total 350 kg kwran ganja mankha. Aboni loge loge no chwng driver, co-driver, bono bo arrest khaikha. Driver ni bumung kha Umesh Roy, bo Bihar ni, tei khoroksa khe Babul Biswas, bo khe Assam ni. Borok kwnwi no chwng arrest khaikha. Tabuk thana o. Market value? Market value prai 17.5 lakh taka rok mano. Bo jaga ni beri thana mani gari sir? Abo khe je borokno prathomik swngwi sai mankha je Agartala bypass ni hoite phaimani Bihar o thangni bagwi a gari. Tangsalo romjaknai khoroknwi rokno Khowai Hangkhor Dorbar nogo tisakha police. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang.